Kukus kami sering terbangun karena tidak nyaman tidur di jeruji kandang yang keras. Kami harus cari solusi agar Kukus bisa tidur nyenyak. Akhirnya kami menemukan hemok kucing ini. Terbuat dari bahan fleece lembut yang nyaman. Lihat, Kukus sekarang tidurnya nyenyak banget di hemok barunya. Tersedia banyak pilihan warna yang ceria dan ukurannya pas untuk kucing kecil hingga sedang. Bikin kucing kesayanganmu juga nyaman. Yuk, klik tombol beli sekarang.